Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Pasado, bienvenidos todos a otro video de mi canal. En este haré el bike check de la bicicleta de Julián RT de aquí de Cartagena. Una Nemesis muy mela y muy bonita, lo único que le falta son unas marchas, así que... Bueno, aquí está la bicicleta de Julián RT, una Trailring 26, tiene un par de corazas Kendall, un freno Shimano básico de full agarre, tiene unos cachos modo Reaper y una moña on trail, tiene una masa delantera Schwalbet, un marco on trail Nemesis 26, un sillón Velo Plus, una biela de seguridad on trail de valinera sellada, una masa trasera Sakia para disco de tornillo, ahí la ven, muy mera esa manzanita, una estrella de 16 dientes cromá y pedales económicos de los normales, un par de rines GW de B45 negros muy melos,